And yes, so before now, we been sama una informate say Governor Obaseki and Uncle be suspend. And to follow us discuss this matter, na Thomas Okosun via telephone. Mr. Thomas, we dey hail you this evening, sir. I greet you. I greet all of you. Good evening. Good evening, and thank you so much say you join us on top Pidgin News this Kaja day. And you fit throw more light on top the reason wey make dem remove Governor Obaseki or dem give am disqualification inside dem the party primary. Well, I think una don listen well well today when the people, when check them whether they qualified to contest, dem call them for different meetings, make dem come show their paper when they take go school, wetin they do for the party, whether they so know say whether the party fit use them take contest for the next governorship election when they come for Edo State for September. You know say last time when we win election for Bayelsa, they come say the deputy governor, they come carry us go court. They come say the certificate when the deputy governor take go school, e get as e be. Na true. Because of that one, we come lose the place. So we no want that kind thing to happen again. I come set up committee, make them ask them question, look their papers. Okay. But when they look now, they see say Obaseki own get K leg. So now the people when say, when look into them, come say, this kind person, if we let am go do election, even if we win, another party go come take am like dem do for Bayelsa. We no wan suffer that kind thing again. Okay. So na be say the thing wey happen for Bayelsa, and I no wan make e repeat again, and na im make No, we no gree. You no know say e dey pain us for body o. Okay. So what of the governor reaction? Any sign dey say im fit defect to another party as the thing take dey show sign small small inside some quarters? Well, na im go sabi o, but I no fit speak for am. But if e go another party, which paper you wan take go do the election for that party? Na im be the question. Even if you go another party, the paper wey you bring come our place, na you go still go show them. And the paper not correct now. Okay. E show say e get K leg. The paper get K leg. So if you go, the paper wey you take go school get K leg, how you wan do am? Na wow. So any party wey carry am, na know say na load dem carry, na I go pity dem. Sorry, I no fit speak for dem, sha. Na true, na true. So the way everything take dey now, you no think say this kind matter now wey dey shele now fit bring unrest, like gbege, different kind of feelings from different people? Because you know say na the governor wey dey sit down for the seat right about now. So wetin you think say go shele last last about this matter? Now, you see, wetin people no go know say for party, na every 4 4 years party dey say who dem like when they go bring out. We first bring person for Bayelsa, we come see say we make mistake. Even him now, he no know anybody for the party before they make am governor now. Now people make am. So the people still dey the party. We never comot for APC, we still dey here. So any person wey we put, we go still work, make the person win by the grace of God, and God go bless our work. So the person go win. No, we no dey fear at all whether we go win election. Now make we no win election, say they come take am comot from my hand. Na im be the fear wey we get before. Okay. So as the matter take be now, e don show say last last, e be like say na another candidate na im the party go use front, and wey no get any gbege inside certificate. Abi how you feel? Yes, na so e go happen because the three people, the six out of six people when they check their paper, na three of them come good well well. So those three people, out of those one, we go take one person. When go win, when one when win for the nomination we go do on the 22nd of this month, which means the other week now. Na the person wey go fly our flag. Now we go beg the public of Edo, everybody for Edo, make them vote, help us vote for. Okay. So that we no go make mistake wey we make before. Some people wey get big mouth still dey talk say e be like say the governor e chop wetin big pass im mouth, na im make matter don shele like this for inside. Or wetin you fit talk about this matter? Well, you know say if person get secret wey e dey hide before, the day when you know say e be like woman wey dey get dey husband house, you go dey born for another person, you no go know. When day break, when you catch am, na you go know say na e no be good woman before. The same thing be man too. You go see person wey dey thief before, you say get money, you no know say dey thief. So when the day you catch am, people come say we no know. So no be matter of say you quarrel with person, you no quarrel with person. Na matter of say e paper e no good. Okay. Okay, now we see say the party no want trouble when I make the matter don dey shele like this, as e take be. But last last, as e go take be, e go favour everybody. Thank you so much say you join us on top of our Pidgin News this ogbonge day and make you get better day. May God bless you now. Thank you so much.